Nipi ni, February 16. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Mate a lian 7, a neu 7 pan 12. Na khempeuh ah no tunga hong kibawl ding na deihdan na muh midangte tungah bawl un. Mate a lian 7, a neu 12. Pasian thukhualna kilangsak. Winter War, phalbi gal a kici, 1939 pan 1940 kikal, Finland le Russia kha thum sung gal kido laitak, Finland galkap khat galphual ah liam hi. Russia galkap khat in a thau tawh ngim kawmin pai phei hi. Finland galkap pa pen a si petmah ta ding kisa hi. Ahi zongin Russia pa in zatui bawm khat pia in paisan hi. A lamdang khat Finland galkap pa in tua dan khat tuak kik hi. Russia galkap khat galphual ah a liam a cimawh khat tuakin aman zong zatui bawm khat pia in khengsuak hi. Jesu in i nuntakna adingin thu laigil khat hong pia hi. Na khempeuh ah no tungah hong kibawl ding na deihdan na muh midangte tungah bawl un, ci hi. A telbaih hih thu laigil pen thu umte in zui uh hileh i leitung bangzah in kilamdang ding cih na lunggel thei hiam? Jesu thugen a vekpi in mang hileng kinetniamna a beizia ding i sim zo ding hiam? Ama lamlahna om bangin ei mahmah in ngah dinga i lamet lainatna, thukhualna midangte tungah pia hileng i ngah kik ding hi. Mi tungah a hoihnate i piak ciangin ama it mite tunga na hoih a pia vantunga i Pa lungtang a kilangsak i hi hi. Midangte gal bang, khualmi bang ahih kei leh met nadinga kidempihte bangin i et loh ding bek a thupi hi loin, eite kisam migitna le thukhualna cihte amau zong kisam cih i theihpih ding kisam hi. Tua bangin theihpih leng i omzia le i etna phual kikhel ding hi. Tua ciangin a khawnkhonga Pasian hong piak itna amaute tungah a khawnkhongin i pia thei ding hi. Bang hangin ei tunga hong kibawl ding i deih bangin mite tungah bawl ding thupi lai zang hiam? Jesu in hong bangci huh ding hiam? Kong it Pasian, midangte tunga ka bawlzia in nong itna, na migitnate a kilangsak zo ka hih nangin hong huh in. Amen.